Wadidaw, wadidaw, lihat ini teman-teman, berkumpul banyak kendaraan keren. Let's go, kita angkut ke atas truk tronton panjang. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada tank baja. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada bis Tayo. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api Coco Charles. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, brum, ada mobil balap McQueen. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada bis telolet. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk molen. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada motor ATV. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, warna kuning, ada mobil keren. Mantap sekali, sangat keren, kita angkut teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman, brum brum brum, ada mobil balap. Mantul sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk kontainer. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, brum, ada bis telolet. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api. Mantap sekali, sangat keren, kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, warna biru, ada bis oleng. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, brum brum brum, ada truk tangki. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, brum brum brum, ada mobil polisi. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada loader pencapit kayu. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil monster.
Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk molen. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada pesawat terbang. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada helikopter. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, brum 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 brum, ada truk tangki Pertamina. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, brum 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 brum, ada mobil balap go-kart. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bis double decker. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada pesawat terbang. Mantap sekali, sangat keren, kita angkut teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada pesawat terbang. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil balap VW. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bis telolet. Mantul sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada pesawat terbang. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil polisi. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk kebersihan. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, wadidaw, lihat ini teman-teman, berkumpul banyak kendaraan keren. Let's go, kita angkut ke atas truk tronton panjang. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api Thomas. Mantap sekali, sangat keren, kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil ambulan.
Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil rudal. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk pemadam kebakaran. Pantang pulang sebelum padam teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil rudal. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil ambulan. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk tangga damkar. Pantang pulang sebelum padam teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada motor polisi. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil balap F1. Mantul sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada motor balap. Mantul sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada motor balap. Mantul sekali, sangat keren kita angkut teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil forklift. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk kontainer. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil monster. Sangat keren kita angkut teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api Thomas. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil ambulan. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bis Tayo. Rogi, kau sengaja melakukannya kan? Tidak. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada bis sekolah. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk pemadam kebakaran. Mantap sekali, sangat keren kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api klasik.
Mantul sekali, sangat keren. Kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil monster. Mantul sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada traktor sawah. Mantul sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada ekskavator beko keruk. Mantul sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk oleng. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk tambang. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada ekskavator beko keruk. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada motor trail. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, brum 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 brum, ada mobil monster. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk oleng. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ekskavator pemecah batu. Mantul sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bulldozer. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil salender. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk oleng. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, brum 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 brum, ada mobil monster. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil loader. Sangat keren, kita angkut teman-teman, mantap sekali. Lihat, truknya sudah penuh. Let's go, kita bawa pulang.